sila guys. Laban, guys. Laban. Tuesday. Laban. Dito, boy. Ito. Titik Oh. Titik. Wednesday. Ito, boy. Ito, Wednesday, pre. Ito una, pre. Ito. Buntis. Yes. Buntis, boy. Buntis. Yan. Ate, Guys, ka muna. Ayan na, Tuesday, guys. Uy, tumaipa. Ayan na. Uy, gago. Pumunta sa Nahulog. Ay, Nahulog, gar. Betlog to, guys. Oh, diba? Nahulog. Ito yung... pa, guys. Gitaan yung butchog. Ay, butchog. Yun, gar. Ay, Ayan na, gar. Yan na po, talaban tayo. Uy, Lawalawan ni Liam versus lawalawan ni Liam lang. Puta ka. Yan na, puta ka. Uy, sidingan pa, guys. Ayan, oh. May Siding puta kaya. Tunay na kaibigan. Hindi Ganda kita ng kulay, iiwanan. Ganda ng Makatama ka. Sinang niya, par. Ikaw kasing gagamba ka eh. Ikaw yung kasalanan. Huwag ka rin magpaliwanag. Yan na, pre. Yan na. Game. Paspis mo. Game na natin. Let's go. Jagay ka na. Yan na, guys. O, di mo Yan na. makita, boy. Yan na. Ang dami kong alagi, men. Yan na, guys. Yan, boy. Gusto niyo, boy? Ayaw. Nasubsog yun. Nakuha, boy. Uy, nasubsog yung Wait lang. Ulit.